äkki lahti. Kas sa tahad öelda, et sa ise ei tea, et sa aastaga kadunud oled olnud? Ühesõnaga, kõik läks täpselt nii, nagu me plaanisime. Vaprosi jest? Vaprosat niet. Teda, mis asja, ta on... Te väidate, et ta on mingi kuju muutja, et... Vahest must kass ja vahest veetleb nii ju ja... Te ajate vist saatanega sessi, inspektor. Kui sina oled see, kes pidi tulema, siis joo. Kui mõtle enne ära. Kui sa jood, kuulud sa kolmeks ööks mulle. Kolmeks ööks.